Sekretáriu Estadu Arte no Kultura hamutuk ho kuratora Timor-Leste ba espozisaun Bienale, Loredana Pazini Parassiani, introdús ba Primeiru-Ministru kona-ba preparasaun ekipa Timor-Leste ne'ebé sei bá partisipa iha espozisaun daruak iha Bienale Venise, Itália, iha 2026. Sekretáriu Estadu Jorge Soares Cristóvão hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu, sábadu, loron 15 fulan Novembru, tinan 2025. Espozisaun ida-ne'e sei partisipa husi joven timoroan talentozu sira, nu'udar marka partisipasaun dahuluk iha Timor-Leste nian iha eventu globál ba arte kontemporánea boot liu iha mundu. Ho objetivu ita introdús ita-nia preparasaun ekipa Timor-Leste ne'ebé maka ba dala rua partisipa espozisaun Bienale Venise, ne'ebé maka sei realiza iha tinan 2026, iha fulan Maiu, ita sei halo abertura. Data ne'ebé ita atu hili ba halo abertura espozisaun ita-nian mak entre dia 6, dia 7 no dia 8. Ita seidauk deside data tanba sei iha faze koordenasaun. SEAK introdús mós aprezenta Loredana Pazini Parassiani ba Primeiru-Ministru nu'udar kuradora pavillaun Timor-Leste nian ba espozisaun Bienale Venise, no nia mak sei halo selesaun no prepara artista timoroan sira ne'ebé bele reprezenta Timor-Leste iha espozisaun ne'e. No daudaun ne'e, iha ona artista timoroan talentozu na'in-tolu mak selesionadu hodi partisipa iha eventu mundiál ne'e, hanesan Edson Caminha, Juventino Madeira no Verónica. Portantu, artista na'in-tolu ne'e selesiona liuhusi konkursu públiku ne'ebé loke ba timoroan sira iha rai-laran no rai-liur, ne'ebé aplika hamutuk na'in-35. Iha espozisaun ne'e sei iha aprezentasaun obra ida husi artista Verónica no kombinasaun múzika tradisionál Timor-Leste nian ba múzika kultura ASEAN husi artista Edson Caminha no Juventino Madeira, no sei halo video mapping liga ba kultura identidade Timor nian. Enkuantu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu atu kontinua prepara didi'ak obra sira ne'ebé reprezenta identidade Timor nian ho kualidade, nune'e mundu bele hatene di'ak liután Timor-Leste liuhusi arte no kultura. Antes ne'e, iha Abríl 2024, Timor-Leste partisipa ona iha espozisaun arte internasionál ba dala 60 ne'ebé hala'o iha sidade Bienale Venise, Itália, ne'ebé partisipa husi nasaun 90. Iha momentu ne'ebá, Timor-Leste hola parte hodi promove mós obra arte kontemporánea oioin no lansa filme Kiss and Don't Tell Carey, maibé labele ko'alia, ne'ebé prepara husi artista Maria Madeira, apoiu husi kuradora Profesora Natalie King, no ekipa produtór filme husi Austrália, artista timoroan Alfeu Pereira, no pintór sira husi grupu Arte Mores no Fundasaun Alola. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.